dakan ikabilda ko na kanagay pulis apo. Di ang e-bike di sango. Misa pagyaman ni Corazon Gunungon para tidara sa panagimbag na ken para iti salunat ti familyada. Misa pagyaman ni Percy del Castillo ken ti familyana para iti salunat ni Luz Gasmen. Misa pagyaman dagiti acolytes. Misa pagyaman ti panagkasangay ni Mark Joseph Gumabay, ti maika 35 years old na itanga aldaw. Misa pagyaman the Mr. and Mrs. Samuel Samson and family. Kastamet ng tairaman ng ikararagan ti Kararwada, Emilio Samson Sr., Violeta Samson, ken Manilyn Samson. Umakder tayo. Hintay amin sa baten when hintay amin sa rabwen tiyapo, when hintay amin dayawen tiyapo tayo, taisut sa lakan tayo. Bingken na taingan, intay nga di kanta, panang sarabu ken Jesus, nariti kapya. Idiritay nga di kanta, di kinatanong na. Hosana, Hosana. Bingken na taingan, intay nga di kanta, panang sarabu ken Jesus, gariti kapya. Idiritay nga di kanta, di kinatanok na. Hosana, Hosana. Hintay amin sa baten when hintay amin sa rabwen tiyapo, when hintay amin dayawen
Isun salakan tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Umadanin kakabsat ti panangrambak tayo, ti panangsabat tayo, ti Mesyas, nga mangpasanto kada tayo, mangtedgasat kada tayo, babaan ti panakaitanok tayo, no man pa'y narukop dahi ti bagi tayo, nakapsot, ngam pinasanto na, dahi dati rumbang nga pagragsakan tayo, amang pasangbay ken kuana. Ikawustay nga rod, tinapakumbaba, naragsak ken managayat a puso. Bigbigan tayo pa'y dagiti basbasol tayo, tapno dapan nakaikari tayo ang makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Iti si bababawi anakem kuna tayo agkonpisarak iti Dios aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko unay. Isu ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat tay kakasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Dios. Kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Sika Apo mga sika Apo mga sika mga sika Banda kaday dayawen daka agiaman kang ka Apo dinain daklan na dayag mo Diyos na ilangitan na ari Diyos sa maman na kabalin namin kansika po Meso Kristo bugbog tong Diyos na Apo Cordero ti Diyos
Diyos iti kangatwa. Gloria iti Diyos iti kangatwa. Sika mangika kadagiti basbasol ti lubo. Kaasyan na kami, kaasyan na kami. Sika mangika kadagiti basbasol ti lubo. Awatem kadaytoy arararawi Sika sinutugawini makanawang ti Ama. Kaasyan na kami, kaasyan na kami. Gloria iti Diyos iti kangatwa. Gloria iti Diyos iti kangatwa. Yang tangay siksika o Heso Kristo ti nasantuan. Siksika wapo, siksika ti kangatwan iti timpuyog ti Espiritu Santo. Et iti gloria iti Diyos Amamen. Iti kangatwa. Gloria iti Diyos iti kangatwa. Gloria iti Diyos iti kangatwa. Gloria iti Diyos iti Kumararag tayo. Dawaten mi Apo, ta ibukbok mo kad ti grasyam kadagiti posposo mi. Tapno da kami ang makaammo iti panagbalin at tao ni Kristo. Babaan day di panangipakdaar tay anghel. Gapo ti panagtutuok ken ipapatay na iti cross. Mairagpat kam to kuma iti gloria ti panagungar na. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na daw iti libro ni Propeta Isaias. Impakaamo manen ti Apo daytoy a mensahe ken ni Ahaz. Agkid daw ka iti Apo a Dios mo iti pagilasinan. Mabalin nga agapu iti pagilasinan iti yuyeng ti lubong dagiti natay wenno jay ngato sa dilangit. Insungbat ni Ahaz. Sa anak nga agkid daw iti pagilasinan. Saan ko asuuten ti Apo. Iti daytoy kinuna ni Isaias. Dungeg ka, ita, si kaakapututan ni Ari David. Di ka aya mapneg amang ibus iti anos ti tao, ta ibusempay ti anos ti Diyos.
Ngarud, ti Apo mismo ti mangted ken ka iti pagilasinan. Ada balasang a birhen a masikog. Aganak to iti lalaki ket panaganan na iti Emmanuel. Ti sao ti Apo. Pastreken nyo ti Apo, isu ti Ari ti Gloria. Kukwa ti Apo ti lubong ken dagiti amin alinaon na. Kukwa ti daga ti amin nga agnaed ken kuana. Binangon na iti rabaw dagiti adalem adanum ket iti lansa ti taaw impasdek na ti fondasyon. Si asino ti maikari a sumangat iti bantay ti Apo, si asino ti mapalubusan a sumrek iti nasantuan a templo na, tinadalos ti aramid na, tinatarnaw ti puso na, tinapasnek nga agserbi iti kinapuno ken ti saan nga agulbod. Bendisyonan to ti Apo, ket awan to ti Diyos a mangisalakan ken kuana. Dagiti kakasta at tao ti umasedeg iti Diyos, isuda ti agparang iti imatang ti Diyos ni Jacob. Ti maibasa na daw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Siak ni Pablo, may saak nga adipen ni Kristo Jesus ken apostol a pinili ken inayaban ti Dios a mangikasaba tinaimbag adamag na. Nabayagen nga inkari ti Dios daytoy, naimbag adamag anay lanad kadagiti nasantuan a surat. Dagiti profeta tinaramat na anang ipakaamo iti daytoy. Daytoy na imbag adamag isuti maipapan iti anak na ni Apo tayo ay Hesu Kristo. Nung maipapan iti kinatao na nagtaod iti kapututan ni David. Nung maipapan iti kinadiyos na naipakita babaen ti naindaklan apan nakabalin nga isu ti anak ti Diyos gapo iti panagungar na. Gapu ken kuana, inted ti Diyos kanyak ti gundaway nga agbalin nga apostol itinagan ni Kristo. Tapno idalan ko amin at tao amamati ken agtulnog. Uray met da kayo nga adda dita Roma, inayaban nga kayo iti Diyos tapno agbalin kayo ako kuha ni Yesu Kristo. Daytoy ti gapuna ang nagsuratak kada kayo amin nga taga Roma. Da kayo nga ayaten kinainayaban iti Diyos nga agbalin at tao na. Sapay kumata parabor kental na ti ited kada kayo ti Diyos nga ama tayo ken ni Apo Hesu Kristo. Ti sao ti Apo. Ay di pagarian di Apo, tas Ti Apo adda kumakada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo.
Kastoy ti pakasaritaan ti panakayanak ni Hesu Kristo, na itulag ni Maria nga inana ang mayasawa ken ni Jose, ngem sakbay ti panagkasarda, na amuan ni Maria ang masikugan babaen ti panakabalin ti Espiritu Santo. Agsipod ta na singpet a lalaki ni Jose ang nakaitulagan na, ket di na kayat nga ibabain ni Maria. Pinanggep na nga isina nga awan ti makaammo. Ngem idi pampanunuten na daytoy, nagparangken kwa na ti anghel ti Apo, iti maysa at agtaga-inep. Jose nga anak ni David kinunana, di kaagamak ang mangikasar ken ni Maria, taaramid ti Espiritu Santo ti sikogna. Ipasngay nanto ti maysa a lalaki ket panaganam to iti Jesus. Agsipod ta isalakan nanto dagiti tattao na kadagiti basbasol da. Naaramid amin daytoy tapno matungpal ti insaw ti Apo babaen ti propeta. Agsikog to ti Birhen abalasang ipasngay nanto ti maysa a lalaki ket panaganan nanto iti Emmanuel kayat naasawen adda kadatayo ti Dios. Idi makariing ni Jose intungpal na tinungpal na ti imbaga ti anghel ket inkasar na ni Maria. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. Maririinak nga ko na tayo nga Emmanuel, adda kada tayo ti Diyos, taapaya, may kamano nga aldawon, may kamano nga rabiin, hamang agbaliw ti energy tayo sa, napigsakay latamat, nga tanitang tatingan nga na ang amin, no 5 misa, makimisa amin ti 5. Ngam di na mo ti baga nagang kaw. Dara umisisom man na naragsak dahil ti mayat nga umisisom lata. Ado pay ti pahabol sigon ken ni Mayora adda pay lagayang pabuya tatadan to pay no bigat. Kita inyo ti amuna ka nalpasin adda pay la pahabol na han nga agbaliw di energy tayo. Ay kanasaya at launa ay kunakmat. Uri makalublubat akong uri dagiti sa Kristan agpaparaw dan ng di energy napintas launa, laki na sayaat nga pa ng ramrambak. Dahito salmo, no, na nadlaw yun dahito kwa. Dahito nanggagyo nga nalaing dahito salmo tatay. Kunana, si asino ti maikari asumang at iti bantay ti Apo. Si asino ti mapalubusan asumrek iti templo na. Ito, maikadwa na ito nga istansa. Tinadalos ti aramid na, tinatarnaw ti puso na, tinapasnek nga agserbi iti kinapudno, kenti saan nga agulbod. Kung panunutag tatay ka, sino nga tamat? Bagay taga Salcedo siguro dagito. Nagmayat ko na nanay. Sino ti maikari nga sumangat iti bantay ti Apo ko na tinadalos ti aramid na, sino nga ro tinadalos ti aramid na? Sa bagay nadalos kay amin malaksid ti maysa, siyakla ang tiyaan. Natarnaw ti puso na, nagmayat nga kitkitaan niya. Dahito nga ruti, dahito nga ruti ragsak. Dahito ti, gasat. Han lang ragsak, gasat tayo. Taapaya, agraman de kina kapsot, agraman de kina kapoy tayo. Dinalusan na amin, impurify na amin. Kala ko sinagat na amin. Tapno nagbalin tayo anagasat, babaan day ta kinapakumbabati itatao na. Tatilubong garod ka na igamer, nakapsot, na naganan, na ilumlum ko na tayo, na ilumlum iti basol, haan nga makaalot-ot, ngam babaan day ta kinapakumbaba na, imay isuna, diya, sinagat na amin, nagbalin tayo nga maikari. Awan ti perfect. Sino nga ti perfect kanya tayo mat? Sino nga ti kanayon nga nakatartarnaw ti aramid na? Sino nga ti nadalos ti po? Agbirok tayo, uri ka na din pagkutkutan tayo, anugutan tayo, angada tayo, uri kas ano kinarelihiyosom, uri kas ano nga ikarkarigatam nga palintagan, nagkantulat ta. Ngam ti kinapintas na dahi ta kakabsat, dinalusan na sinagat na, isuday jay, tapno da tayo, maitanok, nga ure, kalaksidan iti kinakapsot tayo, ti kayat ti Diyos, maararisit tayo nga sumansanto.
Ti may nga sekreto na dayta ka, ti may nga han nga sekreto. Titulbek na dayta no annugutan tay laki di nga nakapsot tayo, idi ta nga agtrabaho ti pannakasagat kada tayo. No palubusan tayo nga sagaten na tayo, idta ti pannakadalos tayo. Kuno kitaan tayo dayto nga inaramid ti Dios, naglaing niya po Dios. No kitaan tayo dayta nga inaramid ti Dios ka data nga kinaman nga asin na nagbilag ti trabaho na. Sungard nga ko na you cannot question the plan of God. Haam mo nga mababalin nga question na ran. Haam mo mabalin nga wang question na ran mo. Haam mo mabalin nga kritikaran ti plano ti Diyos ta. No, adalaki di submission. Submission ay jay puso tayo. No, submissive tayo. No, itulok tayo. Ti puso tayo nga dalusan na nakamay-mayat ti plano na. Kalatatay Christmas program kitaan niya nakamay-mayat. Basit aji maikwa nga premium at piman at manumot lang dagitay mula naggapukan niya tayo pagyamanang kayo nga dagitay nagtimulong para kadaytoy pagamuan aggabor ti donasyon nga tulong. Basit ngam naparagsak na tayo. Haan nga isuti nakadakdakkel nga inyawid dagijay kakabsat tayo nga imawat ti ayat tayo nga makitam da ragsak ti puso nga uray basit. Into na sumaruno ko hantay to nga aghanhanda makanan. Ice cream tuman la aminan. Jakpay makapilad ta nga ice cream. Di pala nang rugi programa, ada dyan naman, ito noon, sumaruno ka, ice cream tuman la amin, ti handa tayo, isumot, atidog ta pila na jakpay, kakaasin na ka pumilpila, kininanang kintatang day bulag kin day naka-wheelchair, kajakpay makaagaw, iwalin dakpay, aguray, nakaturturay na kita nakapila dyan. Ngam kitain nyo latamot, ada dyan ko na, di energy na, jiragsak na, kitain nyo latamot, imagine nyo dyan, dagitay kakabsat yo, dagitay naka-wheelchair nga imay, matukto kay jiri nak. Taapaya, apang ko alaan ta ice cream ida, dagitoy mo agtutubo ka, dagitoy mo lektor ka da akulit, pumampamol da jayon, agkaradilpat dan di na pa'y makita mo, dagitay kaabay da nga kakaa. Isudan din na panim mo na, nalakaya ti maawanan. Nga makita mo dajay ko na nga, ang kaano kumamat, nga dajay ko madya kakabsat tayo. No, adda puso awan sa mo puso yung amen. No madya yalaam kaano nga makaraman. Ham mga dajay pa nakaawan na ngam dajay ngay madengdeng ore dajay kakabsat tayo nga nakwati mata na ko dengdeng ganda. Kaya mga kanan wan. Kadi ngay sa bali mat adijay addada maipari na tikin na patigda. Uray pay kasjay da. Ngayon, adda ko nga isuda ti pangipakitaan tayo. Tadi dyan nga rod, umuna dayta, handa nga maisubli di ayat mo. Pure nga, kitkitaak di ni Marlon ba di Junior? Kitkitaak di nanang na pure nga service ti itad na tahan na maisubli nga pulos. Kadi servisyo na iya anak na nga makitkitaam. Anya nga, makabannog mo ti agtarakan ti masakit kada agkuhan. Nung makitam na dahi puso, pure nga service dahi. Awan pulos ti para kanya na, nga makitam dahi ko ana. Kita agtatay ka, dahi ako matipakakitaan ka, kaanudan po nga maipatag dahi ito eh. Alaad damot, maitag nga, no, adda itulong ti LGU tayo, adda mo inwaras ti barbarangay. Good dahi. Appresyarin tayo. Aduma dahi tayo mangtid ti sabali, ti salsalud-sudan na, sika, kaano kamat nga tumulong kadakwada nga hamula urayon di ayuda nga naggaputi probinsya, iti local government, iti barangay officials, si kamat. Si ka nga mismo hanggang panunot ti sabali, kaano nga itanggayam mo deta nga ayat mo kadakwada nga hantay mapanpansin, si ka salsalud-sudon nga rod ka di datayo mismo. Iso nga tatay ka, hinto no sumaruno ko na ka, mangorderak to man ti bukod ko nga ice cream, maikak dagiti kayat ko nga maikan, kakakaasiak nga puminpila, ay bakpay ni, miswakan ing ka man itad ko, nakpayan ata, umag-agawak, di ko awanan, jakpay nakaraman.
Ngam naan DJ ko na yun nga DJ DJ ngay haan nga do tayo tinaikan laad damo inabak dagiti daduma basit laeng pagraragsakan DJ nga nadalos nga panggep nga isuda mamet kitaan nyo makapabuya tayo gayam itinasayaat nga awan ti premyo na at dala nang ikamakam nga nagkompos isuna mo ng kanta kasi kadagay kakadwana kasumurot kay kanyak o nanataka so na mula ng kompos, so na mula ng kanta. Kaya at least man. Kaya makabalin pa yung gayam ni Mr. Ice Cream nga nagbalin nga mais. Kaya nagmayat nga nagragsak nga kitkitaan. Kaya nga iko natin nga, diya nga awanti parakan niya tayo, awanti kuana nga diya no adaman tulong ti sa bali kadagiti kakabsat tayo, ti salsalod-suden na si kamet. Anyamet ti maiburay mo, anyamet ti nadalos ti pusom nga mangyarayat, uray hamang nga masapol nga nagdakkel. Uray basit nga banag, basit nga maiburay tayo, no DJ ti salsalod-suden na di pusom no anyamet ti maitanggayam kini kabsat mo. Anyamet ti maiburay mo kadakwada. Tanuhan tayo nga rugyan nga, iwaragawag kumati ti ori na kita ubing yo inton sumaruno ka ti panpanunutag ka dagiti ubing ti agited agiburay ori no da mo lamang provide ited data apaya kaya nagpintas nga i-train tayo isuda to share and to give haan nga para kanya tay laeng tano agbalin nga isu ti katataudan to di agiburburay nanamay ti lubong napintas ti lubong. Tano dagduma karong di orientation tayo ta, dakay mo nga lula kada lulo kada lula launay, dakay mo kadananang, dakay mo ti mangibagbaga kada di ubing nga agbalinda nga imot. Instead ko lamayat mat adda ko kada, ngam di nga i-train tayo man ida nga haan lang nga exchange gift. Dayta nga isuda mat ti agited tapno, agbalin nga sistema da jay managparabor. Agbalin nga sistema da jay isakit da jay kabsat da, haan nga daytay para kadakwada. Taapaya, hindi nga ruti kunada nga, pangalaam nga ruti nadalos nga puso. Kunaktatay, ti sinot so, umuli ti bantay ti apo, tay nadalos ti puso na sinno. No marigrigatan tayo, di kinaman nagparabor kin kinadalos ti puso, mabalin tayo nga suruan, dagiti ubing, mabalin nga ipakita tayo kadakwada, tinadalos a puso, tabarbaring no isudan to, tadi ti kasapulan ti lubong tayo. Anya magunggunahan na ti tao, kunana ijay salmo, no matagikwa na ti entero alubong, nga mapukaw na mo, jibiyag na. Wala uray da tayo, da kayo nga tatta nga madama. Tagikwatay ti lubong, mabalin tayo ti ag-business, mabalin tayo ti ag-trabaho, mabalin tayo nga kumita, mabalin ka nga agimsi ka, paldo ti income mo, wow, sana all. No, di nga puso mo nga tayo, kalakuma, no marigatan tayo, why don't we try, nga kadagiti ubing ka, i-train tayo nga agbalinda nga kasadya. Anyan to pa ti berukan tayo nga rod. Nagpintas ama, maka-income tayo, makakita tayo, ngam ti salsalud-suden na kas ano nga maibiyag dahi ta nadalos, kas ano nga maibiyag dahi ta nga kinaman nagparabor. Ngam narigat amuyo kakabsat ti tulbek na gamin dahi ta. No haan tayo nga nakakonek, no haan tayo nga dijay na natalek, dijay ti word na exact word na. No kurang ti talek mo, iti kinaman nagayat ken kinaman nagparabor ti Dios isu dayay agtipid ka isu dayay agkontrol ka taapaya hamo mapanunot no kas ano nga agbuyat ti grasya na ngam no ikarkarigatam ti agbiag nga daytay naparabor si kakalasugan na kalaeng ti grasya haan nga agayos kanyam ano na pumpen napadasan nyo ti nagpadanuman no di pa iyas kumahan no tinambak mo, haan nga agayos, agsardeng ijay. Ngam no palubusam nga agayos, ado ti umay nga danom, kasi mati grasya, para kanyak kasi ti grasya ni Apo Diyos. The more you share, the more you give, the more nga itulong tayo, di kwa tayo, ado mati grasya nga aganod, taagtaray nga rod. Ngam no inurnong mo, isumat, kasi mo laang nga, bagi tayo, kadabiyag tayo, the more you share your happy, the happy heart, agparabor day ta,
Padasem met damor nga agurnong kameti sakit tinakam kadagura kadako. Maistakid ta iso, ma-stroke ka. Ngam na iburay mo hamo mga ited ata sakit tinakam no palubusam pumanaw. Kasi mo ti grasya ni Apo Dios, iburay tayo ado ti parabor nga umay kada tayo. Ano itarin tayo di puso anya tinadalos ti puso na dayjay. Datay mi kaya natin agpakumbaba agbiag anadalos kunana daytoy. Katatta nagmayat nga ro daytoy daytoy paltiing na magkin ni Jose anya kas ano na iyanak ni Apo Jesus. Pinadas mo ni Jose as a human person kaya na nga gaputi kinasingpet na ikasar na latamo ni Maria ngam inuten na nga isina tao ni Jose. Haan nga extraordinary tao isuna adalat tamot adijay maduktalan da nga han na nga anak ke maibabain met. May kadwa na sakit mo para kanya na tahan na met nga kasla maliputan diri nana. Ngem idi imbagan ti anghel nga aramid ti Espiritu Santo nagsubmit isunan intednan. Naging ganan nga isumet tinakaitan ukan na. Isu nga ni Jose kunada amuyo kunana damay sa nga padi nga nagsermon nga kunana ni Jose gaputi pa nang tedda ti bagina isu ti kagasatan nga natay nga tao. Taapay adda ni Apo Jesus addapay ni Apo Santa Maria kunana taapayaan niya ti makita tayo kin Jose natalna na singpet nadalos no man pay nagarimot di kinatao na iso nga isina na ngem adda sinurot na ti pagayatan ti Diyos. Iso ako na, di ko nada, haamo mabalin nga questionaran, ti plano ti Diyos, ti pagayatan ti Diyos, na pinpintas nga agtulnog ka, iti pagayatan ti Diyos. Kakasdyang mat ati mayat kanya tayo. Damor nga agtalik ka kanya na, damor nga tumulong, damor nga agparabor, damor nga managayat, maparagsak mo ni kabsa mo, anya ti magunggunam, numa agtulnog ka iti pagayatan na dakdakkel a parabor. Iso nga ni Jose aging gana tatta na bendisyonan. Nga bendisyonan ti panangawat na ti akem. Baka damot akem nga ibagbaga ti Dios kanya tayo. Baka si kamot ti ibagbaga na nga pakakitaan tinapudnokin na dalos a puso alaawis amin kada tayo. Namaya alata nga pampanunuten ken padasen nga ibiyag ti plano ti Diyos kada tayo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo ni Jesucristo, bugbog tong nga anak ti Diyos. Nagtao di ti ama, ti sakbay ti amin na tiyempo. Napaypay so a Diyos, sa nagtao ti napaypay so a Diyos. Nayanak sana na paraswa. Kat gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo nga tattao, ken gapu ti pan nakaisalakan tayo. Imulog ang naggapu sa dilangi. Ket nangalay ti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Ket nagbalin a tao. Kastamet anay lansa iti krus gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato. Kas palawagen dagiti na santuan a surat. Imulit sa dilangit ket si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarayan na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag. Ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia amay maysa, Santa Katolika ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kumararag tayo kakabsat ket intay dawaten iti ama,
Adinggan na ti grasya ti panagbalbaliw ti amin a tao, tapno agari ti kapya, ayat ken panagkikinnaawatan dito'y lubong, iti tunggal panggep ko na tayo, apo denggem katigimong dagiti tattaom. Para iti Santa Iglesia ken dagiti dadaulo na ni Santo Papa Leo, dagiti obispo, papadi ken amin ngagseserbi iti simbaan, tababaen iti panangimatunda, may trabaho da kuma iti napaypay so akapya iti sangalubungan. Kumararag tayo ti Apo. Para iti pagilyan tayo ken dagiti opisyales ti gobyerno, tapno mabaen ti grasya ti Apo ken tulong dagiti umili, maiturong da kuma iti pagilyan tayo iti kapya, iti baet ti rigat ken nariribok a panagbiag. Kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti kakabsat tayo ngagsagsagaba iti panagbisin gapu iti kinakurapay, dagiti masaksakit, dagiti adda iti pagbaludan, taiwanan ken liwliwaen kumaida ti ari ti kapya. Kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti kakabsat tayo ang mapukpukawan iti namnama gapu iti kinagina ti gobyerno, ang mangipaay ti kapya ken hustisya kadakwada, tapnuluktan kumati Apo dagiti puso da, ket sangsang kamaysada ang mga ramid iti pagsayaatan ti kaadwan. Kumararag tayo iti Apo. Intay mat idawdawatan dagiti amma ti pagtaingan, tababaen ti grasya ti Apo, tumulad da kumati galad ni San Jose as ipapakumbaba, ken siya ayat anang tarabay kada Apo Santa Maria ken Apo Jesus. Kumararag tayo iti Apo. Agulimat tayo, antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo't ikarkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo denggem katigimong dagiti tattaom. Manakabalin ka nagnanayon a Diyos, agkamatalay kami unay ti kinamanang nga asim, patgam kad dagito'y karkararag mi, ket iyeg mo kada kami ni Apo Jesus, ti ari ti kapya, iso ang makipagbiag ken ka iti tempuyog ti Espiritu Santo, ti agnanayon nga awan ti inggana. Ipaay mo kadakang babu, di na Diyosan ngayat mo. Biyag mo tinanubot kadagami, narambagim ita-itatun mi. Sapay kumatamay kari, dagito'y asagot mi. Pagtaod kaungan mo sumito'y ayat ken kaisagot mi. Hintay mo kadagam gapo, di na Diyosan ngayat mo. Biyag mo tinanubot kadagabi, darambagim ita-itatun mi. Naglagan kang amin tiragsak, yamanin kami yebkas. Samot mi tinapay kenaratan, yebkapan di ayat. Hintay mo kadagam apo, di na Diyosan ngayat mo. Biyag mo tinanubot kadagami, darambagim ita-itatun mi.
Hikmay mo kadagama mo, tinatisan ayan mo, yak mo tinanupot kadagami, parang magipitay daton mi. Di Diyos sa may kumang, tu'y daton ni ketawatan ida, sa may kumang may galing. Ay daton tinabaw Ti altar na. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket maipaaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Ipaay mo kad Apo tati Espiritu Santo anang punno iti tiyan ni nainggasatan a Birhen Maria babaen ti pannakabalin na kasta kumamet apasantuen na daytoy daton nga iroknoy mi iterabaw ti altar mo gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agiyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudnoon ay amay ikari katarumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kat agnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Isu nga impadto dagiti amin na propetas sinikog ni Birhen Maria iti mangnibinibi nga ayat. Nimot Juan Bautista inwaragawag na nga asidag tiya aynan sana impatuldo idi nga addan. Katimot laeng anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay iti misteryo, ti innapan na kaipasngay, tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos kadagiti amin, amin na parswa. Ti langit kandaganap no, na iti pakaidaydayawat, usana iti kangatwa. Itinagang tiyapo, usana, usana, usana iti kangatwa. Usana, usana, usana iti kangatwa. Pudnoon ay Apo, abiig ka akin na santo, kat si katigubwayan, ti amin akin na santo. Dawatin mi nga rod, ti ipaay mo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ipaay mo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi, a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu amayawat to a maipaay kada kayo.
Kastamet akalpasan day di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak. Dara ti baro ken nagnanayon atulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy apang ilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaeng ti krus mo, kening ka panagungan, inagkamit sa lakan, manubot sa ngalubungan. Babaeng ti krus mo, kening ka panagungan, inagkamit sa lakan, manubot sa ngalubungan. Itingarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysahan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken naenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga. Magikadua kam tukad met kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka. Gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, ket walwen tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dayaw
Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin apagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol, maili si kami. Ti amin ariribok, maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasat anam namaen mi, kan iti yaay na Hesus Kristo, anang isalakan kada kami. O apo mi ang Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti itadko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Itinapakumbabakin napnon ayat apuso, ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya. Cordero ti Dios sa magikat, kadagiti basbaso ti sangalubungan. Mga asika, kada kami. Cordero ti Dios sa magikat, kadagiti basbaso ti sangalubungan. Mga asika, kada kami. Cordero ti Dios sa magikat, kadagiti basbaso ti sangalubungan. Itden kada kami kapya, itden kami kapya. Adtoy ni Apo Hesus, ti Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyak, ngam ti may salaeng asaom, mapaimbagton to'y kararwa. Nagserbi, Apo sikat, ikaw ang mi. Kas may sabangan, dinamili na rami tinaga. Kasta tayo magserbi, ti Apo naruko, narasinan mo. Apo sikat, ibilig mi. Apo sikat, isilaw mi. Di kamay kari magserbi. Apo sikat, ikamang mi. Em day tapang
Kusang ti Diyos, grasya na di maibus, di banga apalin abagnos. Siksika o Apo, ibinig mi, pinakaawa, pinakapsot mi, pinakapagawa, nakurangan mi. Hintay biruken, Anyamanariga, hintay parmeken, Nagpaisu, ti Diyos tulaen, Pireken ng nama, Intuwag lemme, Iyayati Diyos, Hintay rambakan, Asya na asagot, Pagraramanan, Naiso tibyan, Amin nagapuan, Rigat kenaman, is pagkamangan, inayayat mo Apo, dagiti na panglaw, nagagasi, dagiti mawa, Kristo karuwa po, balinin na ka, tapno ti ayat mo, di may paigan, iyayat ti Diyos, hinday rambakan, asya na sagot, pagraramanan, Naiso tibyan, amin nagapuan, Rigat kenaman, is pagkamangan. Kumararag tayo. Agyaman kam ken kaa, o man nakabalin a Diyos, gapo ti panangawat mi ti komunyon ti komunyon at alget ti agnanayon apan nakaisalakan mi. Ipaay mo kadi, taad-adda ti yaasidag ti piyesta ti panakaisalakan mi, o mad-adda kumamet, ti pasnek mi nga agserbikan ka, tapno mapudnuan minto arambakan, ti misteryo ti panakaipas ngay ti anak mo. Isa magipagbiag ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti inggana. Agtugaw tayo a pagbiit, pagyamanan tayo, dagiti nangidaulo, dagiti nasantuan amisa, dagiti kakabsat tayo nga kulait, into no parbangon, ti mangidaulo kada tayo, ti misa iti 4:30, dagiti kakabsat ti Sisa Santo Niño. Iti rabii, dagiti
Sanggunyan Bayan members, iti ili tayo di Salcedo. Tumakder tayo. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Kitaen niyo anyan na kinaragsak, luwag kay Satan nakakapsat. Iti sidong ti Diyos Ama, ken Diyos Anak,